kevad alguseni on jäänud täpselt kuu aega, kuid vähemalt täna veel ei paista küll mingit talve taandumist. Nii et on veel aega nautida erinevaid talispordialasid. Kui tahad uisud jalga panna ja piruette harjutada kas linna kõige uuemal uisuplatsil Tondirabas või näiteks vanalinnas ajaloolise hõngu keskel või hoopiski Pirital suusaradade kõrval, siis tea, et kõige suuremad väliuisuplatsid on Tallinnas avatud vähemalt märtsi keskpaigani ning COVID-tõendid neis enam esitama ei pea. Teenindusaladel siseruumides kehtib aga maski kandmise kohustus. Võib nagu arvestada, et täna me peame natukene ka vaatama seda, et kui et see rahvamass liiga suureks seal sees ei lähe, et seda me ka natuke täna veel ikkagi ohjame ja kontrollime. Võib arvestada, et täna ikkagi kui tulla tipptunni ajal, et peab natukene võib-olla väljas natukene ootama. Nädala sees tasub platsi külastuseks valida päevane aeg. Alates kella 5 on juba liu väljadel rohkem rahvast. Nädala vahetusel on tipptunni välised kellaajad 10 ja 12 vahel enne lõunal ja õhtul 7-9. Aga kui uisutamisest jääb väheks, siis näiteks Pirita uisuväljalt saab hüpata kohe kõrvale suusaradadele või nüüd vastlapäeva eel seal kõrval Kelgumäel liugu lasta. Mulle meeldib mäest alla lasta. Aga mis tunne on, kui sellises kõrges mäest kelgu kallalased? No, pole väga midagi. See on täiesti tavaline tunne. Mis teile see kõige rohkem meeldib? Kas uisutamine, suusutamine või kelgutamine? Uisutamine. Selle pärast ma olen seda kõige rohkem teinud ja see on hästi põnev. Sest suusutamisel on niisugused pulgad ja mul on raske tõugata, aga uiskudega saab lihtsalt jaladega libiseda.